Malam yang tenang, bulan bersinar terang dan angin sepoi-sepoi menemani Hoja yang lagi asyik jalan santai. Di tangannya, ada sebungkus gorengan hangat dari Pak Lontong, pedagang legendaris di ujung jalan. Sambil menikmati bala-bala renyah, Hoja berjalan tanpa beban. 1 gigitan, 2 gigitan, nikmatnya dunia. Gorengannya pun habis tak bersisa. Tanpa pikir panjang, dan tanpa rasa bersalah sedikit pun, Hoja langsung melempar bungkus kertas minyak itu ke jalanan. Kresek. Bungkus itu melayang sejenak sebelum mendarat dengan pasrah di aspal yang dingin. Hoja terus berjalan santai, seolah tidak terjadi apa-apa. Baginya, itu hal biasa. Toh cuma selembar kertas, pikirnya. Tapi, aksi tak terpuji Hoja ternyata tidak luput dari sepasang mata tajam yang mengawasinya dari balik jendela laboratorium. Siapa lagi kalau bukan Bapak Cicung, ilmuwan kucing jenius yang terkenal di lingkungan ini. Laboratoriumnya yang selalu bersih dan rapi kini ternodai oleh sampah gorengan Hoja. Asap mengepul dari kepala Bapak Cicung, bukan karena eksperimen kimia, tapi karena amarah yang memuncak. Kurang ajar sekali kucing oren itu. Geram Bapak Cicung dalam hati. Dengan langkah cepat, ia keluar dari laboratoriumnya, siap memberikan pelajaran pada Hoja. Hai Hoja, berhenti kamu! Seru Bapak Cicung dengan suara menggelegar. Hoja yang merasa terpanggil menoleh dengan wajah polos. Ada apa ya Pak Cicung? Kok teriak-teriak kayak lagi nonton bola? Jawabnya santai sambil cengengesan. Bapak Cicung menunjuk ke arah bungkus gorengan yang tergeletak di jalan itu. Kenapa kamu buang sampah sembarangan? Kamu tidak lihat lingkungan laboratorium saya jadi kotor? Hoja melirik sampah itu, lalu menatap Bapak Cicung dengan tatapan yang dibuat-buat sedih. Aduh, Pak Cicung, mohon dimaklumi. Saya ini lagi program penghematan. Hemat segalanya, termasuk hemat tempat sampah. Bapak Cicung mengerutkan dahi. Hemat tempat sampah? Alasan macam apa itu? Tanyanya tak percaya. Hoja menghela napas panjang. Begini, Pak, hutang saya di warung Pak Lontong sudah numpuk. Jadi, saya harus berhemat, termasuk menghemat tenaga, untuk jalan ke tempat sampah. Siapa tahu dengan begitu, hutang saya bisa lunas dengan sendirinya. Jelas Hoja dengan logika yang super ngawur. Bapak Cicung sampai melongo mendengar penjelasan itu. Dia tidak menyangka ada makhluk dengan tingkat kemalasan dan alasan sekonyol ini. Kamarahnya kini bercampur dengan rasa geli yang aneh. Oh, jadi begitu? Kamu pikir dengan buang sampah sembarangan, hutangmu bisa lunas? Justru kamu menambah hutang pada kebersihan lingkungan. Kata Bapak Cicung sambil tersenyum licin. Baiklah, kalau begitu, sepertinya kamu butuh motivasi ekstra untuk bayar hutang sekaligus jadi warga yang baik. Bapak Cicung bertepuk tangan 2 kali dan pintu laboratoriumnya terbuka secara otomatis. Dari dalam, keluar sebuah benda aneh berbentuk kotak dengan roda dan lengan penjepit. Matanya menyala merah. Perkenalkan, kata Bapak Cicung dengan bangga. Ini adalah penemuan terbaru saya, robot sampah pelacak hutang. Hoja menatap robot itu dengan ngeri. Robot itu mengeluarkan suara mekanis, target terdeteksi. Hoja, sampah, 1 bungkus kertas minyak. Hutang terdeteksi, Rp50.000 di warung Pak Lontong. Mata Hoja membelalak. Robot itu mulai bergerak cepat ke arahnya. Apa-apaan ini? Teriak Hoja panik. Lengan robot itu langsung menjepit leher Hoja dengan lembut, namun kuat. Pungut sampahmu sekarang. Perintah robot itu dengan suara datar. Dengan gemetar, Hoja memungut bungkus gorengannya. Tapi siksaannya belum berakhir. Robot itu menyeret Hoja menuju warung Pak Lontong yang masih buka. Di depan Pak Lontong dan beberapa pelanggan lain, robot itu berteriak, "Perhatian! Hoja punya hutang Rp50.000. Segera lunasi atau Anda akan diproses sebagai sampah masyarakat." Wajah Hoja merah, pada menahan malu, semua mata tertuju padanya. Pak Lontong hanya bisa geleng-geleng kepala. Hoja akhirnya kapok. Dengan sigap, ia berlari ke tempat sampah terdekat dan membuang bungkus gorengan itu dengan benar. Tapi robot itu tidak berhenti. Hutang belum lunas. Hutang belum lunas. Teriak robot itu sambil terus mengejarnya. Hoja pun lari terbirit-birit keliling kampung, dikejar oleh robot penagih hutang yang tak kenal lelah. Di kejauhan, Bapak Cicung dan Pak Lontong tertawa terbahak-bahak melihat adegan konyol itu. Sejak saat itu, Hoja tidak pernah lagi berani membuang sampah sembarangan. Pelajaran malam itu benar-benar tak akan pernah ia lupakan. Nah, teman-teman, jangan tiru kelakuan Hoja ya.
Selalu buang sampah pada tempatnya, biar nggak dikejar robot pelacak hutang. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Sampai jumpa di video selanjutnya.